Hello guys, ko ajitai. Tunia thusoh ingai diu chu Monglham bang lang go nasatah in aju in. Hiche lang lhang hi Monglham khoto lang. Kei sei dinga chu Thinghangjang khoto ahin. Hilanga hi gamvah a kache u ahin. Go hung juh phat na hi lai bu a hi chomkhat kichol ding kati hon le chabi ana kikam kit. Hijongle, hijongle, hijongle. Tulai weather ahoilou toh ahile, thu le la boilou toh ahile, sopite ho mo vava hiuvin. Gamleng ho jong chingthei uvin. Hello guys, tunin Mister Helkhopao toh kahung kimuto in. Vangphat umtah in jou langa kapuidoh peipei. Ama hi. Lamka kahung lhun le jou langa eipui peipei hi. Mo thu ham. Shillong a nao nei a kache a. Operation a hung kiat na. Abana jou langa kapui peipei hi guys. Ama hi, ahi ti deh duh vanga hi, mi bol thei tah hin na, YouTuber. One subscriber ang kanei lou hi na. YouTuber hi in. Okay. Like. Like, share and subscribe. Subscribe nei bolpeh uvo ama hi. Pon tho tam aban bana vlog hon bol jing ding hi o. Changpah me. Hello, Changpah me. Aban le Q&A khatvei a anupa nan bol chu part 2 nga la le he ong. YouTuber. YouTuber pa hi. YouTuber pa hi lai a hi kagui re ta. Hello. Ko hoi nam guys. Hoi mo de du jong leng. Tuni ham palou kan kap di hin. Themkhat beh lungset na neo khat beh nei nei bo. Subscribe, like, comment hin bol. Okay, bye. Hello. Nilhah pha. Lam jong kijot jou tapoi. Thinglhang mi te ho hi go le dai akai le, akigenthei le jin. Phaitol mi vang. Heta hi go hung ju a, ahung dap le nu asa dihset ni. Ijeh inem itile. Nu hi. Nu mong mong ahi, guys. Ei chu. Mo ahung kisei hen na. Tuni hi. Ka koma YouTuber pa hi. Ama hi. Ama toh hin. Kahung kivop hi. Vang hoilou hi ipi ti ta da ham. Ha, goni hi ti jui le le hon ta. Ka nung jui hon hi um ngap ngap hi tam. Ka lhu asa e. Hei. Ipi na bol ta vam, guys. Ka video ve jouse ipi na bol ta vam o, hin sei vo. Tua vang hi kei lampi in lam kan jut lai ta hi. Comment a kihou te o le. Bye bye. Love Joy in gamtui theng ka ngai chu lou ta la sim hi hi cho hi te. Hoi lam pha. Nang pi na pon tho mo mo nge he nu. Lam jot a ha thu hi a. He pi la na ko to ma nang. Kei ma ho lo. Hiche hi guys, jou tui theng atiu chu. Chu. Nom asa asa hi, thinglhang a ka pui doh le. Thinglhang a ahung nom a um le na. Nin kihetsah thei. Hiche hi Love Joy in gamtui theng ka ngai chun lou ta la sim chu chu ahi hi o. Hello, good morning. Guys, tuni Vailou kon pha alhung kit tai. Na, Vailou ka kon hon dei te tuni. Mister Harkhopao, YouTuber. Morning, morning. Tahi, masang khang jep ma chu, chutoh hin. Ana kileng khom hin na. Phat chom khat jou a kisutu lou le tam, ahung kiti le, ahung kimutu kit in na. Lunghel um in hiche jeh a chu video khat kan sem ko, kan sem mei mei bou ve o. Akidam le. Maban a jong hi kahung kimutu kit hon lou mei te. Sei thei pon. Hijongle. Memorial a dinga chu video khat hung kisem mei mei hin. Tahi lou lam kajot hon lai tahi. Ipi na katoh hi vang chu kisei pon tin. Vaikun na kache hon hi, ka vaikun doh pan hon hi, ta chu video hung kisem mei mei hi na. Che lou lampi lang. Che lou lang hi, he kha jong nom mei thei o hin. Guys, comment hin bol seu seu vin lang, ga kihoulim u tin. Agam amul le lhang hoi nom nasah na vam o, Kuki land hi gam hi banga nom thei hi. Jong Meitei ten ana duchat uva. Chu hi. O ka penna thinglhang gam. Na, nom a nom hi. Meibol jong ga kai. Mi hero pa jong hi. Ai. Ajinu angei toh e la jania chu. Hoilang lit lai a kichop lut dia sei hita. Mo thu hi lo. Hei, hei, chu chu kisei nge lo, hei. Tua hi. Kei hin. Aji acha het lou, ka gui kita ka gui ka gui ho. Tua hi. Hiche lai lhang hi kan jot chai chai hon le. Gam mang lah khat kan jot kit hon de hin. Khulanga ding chun, post ana bol kit tau tau le. Chalo bhai. Ahu mei te ka, ka kun khompi pa. Alu bu bu ma. Am pa lo khat da be chu. Nal da na. Apom mu se se ke hung do do e. Ama jong hi Pathen lungset che hi a under 4 feet lah hi nei a va. Ai, jong lei chanin nga tau te o. Hampa la a, lu che si do do he ti chu kan vetsah e bo ve o. Hung kal lo lo yo. Nui lang chan i pha ho nei bo ve. Hei, hal kho pau jong lel mong mong in te. Hitabang la na kitoh khah sah lou hi. Jani le tuni langa hi. Na katoh sah hi. Ipi nabol hon hei, nangni chu? Ha? Kin nunga sa ke ke teni. Akisil, akisil. Ama hi kisil khalou hi. Rakha nam kit nalai. Camera kap pai o chu YouTube channel nei pa o chu kisil khalou. Halan thank you. Ran na fresh thani. Na hoi ta. Ret ta. Ga fresh that kit nalai. Mai to a khat ve. Ka kisil hon dei te guys. Lai hi lui khu hi. Chulai hi. Without permit, no entry. Okay. This is the bathing product and taken out. Ha, hong kisil do. Hong kisil, hong kisil. Kisil jong hi keima hobby khat ahi na. Kong ko a kine le ha tu ga sen kit na la. Kan kinot theng tho tho de guys.